Família klarifika kona-ba eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia moras to'o hakotu iis. Matebian líder nasionál eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo nia oan-mane daruak Eldino Nobre Guterres klarifika eis-Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo, atuál Prezidente Partidu Fretilin, ne'ebé hakotu nia jornada moris tanba sofre komplikasaun. Eldino Nobre Guterres esplika, saudozu halo tratamentu intensivu kuaze fulan ida ne'e, nia kondisaun dala ruma iha progresu no dala ruma drop, to'o ikus halo atuál Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, hakotu iis. Notísia ne'ebé ami simu hanesan oan ida-ne'e moruk tebes, ami mós la espera katak pai bele to'o iha kondisaun ida-ne'e. Tanba durante pai ninia tratamentu, ami mós kontinua kontaktu ho mãe, mós ho ekipa sira balu ne'ebé mak durante ne'e akompaña pai ba ninia tratamentu, hodi hatene tuir pai nia kondisaun. I pai nia kondisaun, prontu, hatudu progresu, depois husi ida nia monu fila fali, progresu, monu fila fali. Entaun iha momentu ne'ebá kira sesa laran ne'e rua-rua. Hanoin tanba, ya, será que pai bele rekupera ka lae, hanoin hanesan ne'e. Maibé rezultadu mak hanesan agora daudaun ita haree, infelizmente, pai ninia kondisaun la konsege rekupera. Pai enfrenta moras barak ne'ebé ke ita bele dehan karik komplikadu uitoan, komplikadu tebes. I ami hanesan oan, ami rona ne'e, ami sente triste duni, triste duni tanba ami iha momentu ne'ebé ke pai moras, ami la konsege prezente nia sorin, tanba ami hala'o hela ami-nia estudu, ha'u iha Portugal, ho ha'u-nia alin, i ha'u-nia maun Olokai iha Xina. I só depois de kuandu ekipa médiku husi doutór sira Malázia ne'e dehan presiza família, entaun iha ne'ebá mak ami foin deside tanba ami mós la hanoin atu mai, tanba ami iha épokas de ezames hela. Eldino Nobre Guterres mós informa, durante ne'e, matebian saudozu Francisco Guterres Lú-Olo sempre bá halo tratamentu saúde iha rai-liur, maibé foin lalais ne'e iha kondisaun saúde sériu, ne'ebé obrigadu bá halo tratamentu intensivu iha rai-liur. Sin, durante ne'e pai sempre bá halo check-up iha Malázia, sempre halo akompañamentu ba ninia saúde. Só ke durante ne'e, depois de ida-ne'e iha kondisaun balu ne'ebé ke tenke ezije halo tratamentu sériu liután, entaun foin lalais mak bá halo tan tratamentu ida-ne'e. Saudozu antigu Prezidente Repúblika desloka ba Malázia iha loron 23 fulan Maiu tinan ne'e bá halo tratamentu intensivu ba nia saúde no hakotu nia peregrinasaun moris iha domingu kalan ne'e iha Kuala Lumpur, Malázia, no translada mai Timor-Leste iha loron 23 ne'e. Dilma Suzeti, GMN.